Өбүгэлэрбит төрүт дьарыктара. Ынах сүөһү биэрэр, аһынан-үөлүнэн аһаан-сиэн олоробут. Кинилэр эмис эттэрин, истэрин-үөстэрин амтаннаах ас оҥостобут, үүтүнэн сырдьыгыныы көөнньүбүт мыс оҥостон иһэбит. Билиҥҥи кэмҥэ төһө да тыа сиригэр олордорбут, сүөһүнү-сылгыны иитии уустуктардаах. Ол да буоллар, биһиги дьиэ кэргэн удьуордаан ынах сүөһүнү, сылгыны тутабыт. Эбэм, ийэм тыа хаһаайыстыбатыгар уруккуттан билиҥҥи диэри үлэлииллэр. Бүгүн мин эһиэхэ ийэлэр элбэхтэр, ийэлэр араастар дэннэ ийэлээх эбэм туһунан кэпсиэм. Мин эбэм аата Афанасьева Вера Капитоновна. Кини 1970 сылтан 2002 сылга диэри сопхуоска сиэмэлээччинэн, биригэдьииринэн, ньирэй көрөөччүнэн, доярканан үлэлээбитэ. Эбэм үлэлии сылдьан Верховнай Совет депутатынан талыллыбыта. Кини тыа хаһаайыстыбатын бэлээх үлэһитэ, Ньурба улууһун сирэ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Аны билигин Күн күбэй ийэбиттэн Раиса Николаевнаттан ылбыт интервьюбун көрүөҕүм. Мин Афанасьев буорабын. Мин маамам Раиса Николаевна. Мин киниттэн аҕыйах боппуруостары ыйытыан баҕарабын. Тыа хаһаайыстыбатыгар хаһааҥҥыттан үлэлиигиний? Мин оскуоланы бүтэрэн бараммын ветеринарий үөрэҕэр киирбитим. Ол бүппүтүн кэнниттэн үлэҕэ ветеринар миэстэтигэр ананан кэлбитим. Ветеринаринэн 10 сыл үлэлээн бараммын 2007 сылга тыа хаһаайыстыбатын специалистарын диэн саҥа идэни арыйбыттарыгар ол онно көһөрөн биэрбиттэрэ. Онтон ыла билиҥҥээҥҥэ дылы тыа хаһаайыстыбатын специалиһынан үлэлии сылдьабын. Ынаҕы сүөһүнү туох иитэргэ туох туһалааҕый? Ынаҕы сүөһүнү иитэргэ олох туһалаах буоллаа дии. Биһи бэйэбит ынахтаахпыт, сылгылаахпыт, үрүҥ ас куруук бэйэбитигэр баар. Оҕолорбут да кыралаан билиҥҥэттэн көмөлөһө сылдьаллар. Билигин сибиинньэлээхпит, сибиинньэбитин аһаталлар, тарбыйахтарга от биэрэллэр. Ынах эрэ пока кыайан ыабаттар, кыра буоланнар, а так улааттахтарына ынахха сүөһүгэ ыһыстаннар Биһи кэннибититтэн ынаҕы, сылгыны көрөн хаалыахтара диэн эрэнэбит. Боппуруостарга эппиэттээбиккэр махтал. Баҕар, тыа хаһаайыстыбатын кытта сибээстээх үлэһит буолуохпут. Сылгыны, сүөһүнү иитин, сибиэһэй аһынан аһаан, болҕомтоҕут иһин махтал.